Iminyaka ngamashumi mathathu anesibini susela oko uChris Hani wathi walandulela eli limakatahlabayo wabulawa ke ngomhla we-10 kuApril 1992 ebulawela eBoksburg edutyula. uChris Hani ke wazalelwa apha eCofimvaba. Yiyo loo nto ke namhlanje silapha nosekela mongameli welizwe loMzantsi Afrika uPaul Mashatile kuzokukhunjulwa ubomi bukaChris Hani nendima wayidlalayo kwinkululeko yelizwe loMzantsi Afrika. uChris Hani ke wayelilungu lombutho we-African National Congress, wayelilungu lomkhonto wesizwe ekwanguye ke nonobhala wamakomanisi ethatha ke intambo kuJoe Slovo phaa ngonyaka ka-1991. Kanti kuChris Hani lo njengoba senditshilo uba wabulawa ngo-1993, otyholwa ngokubulala uChris Hani okanye wafunyaniswa netyala uJanus wathi ke wabe uyagwetywa ngo-1993 ngo-Okthobha, kodwa sibone efumana ingqawule ngonyaka ka-2002. Kunyaka opheleleyo ngoDisemba sabona ethathwa ephindiselwa kwilizwe lakhe lasePoland emva kokuba efumane ingqawule, nto leyo ke yathi yabangela isankxwe kakhulu kubemi boMzantsi Afrika besithi noko bekungafanelekanga into yokokubana uJanus lo wafumana ingqawule kwasekuqaleni, kwaye ke kwanokubana ahambe akhululeka ayotsho kwilizwe lakhe nalapho azawufika abe nako ukwenza udlalo-ndlebe namajelo eendaba ebalisa ngendlela elaqhubeka ngayo ke uhlaselo olo lukaChris Hani de esithi akazisoli ngesenzo awathi wasenza ngonyaka ka-1993. uChris Hani waziwa njengomntu owalwela inkululeko, edlala indima enkulu kunjalo nje ebhaca aphinde abuyele kwilizwe loMzantsi Afrika, ezama into yokubana abantu abamnyama bazibone bekhululekile. Apha ngaphakathi ke njengoba senditshilo uba ukhona usekela mongameli welizwe uPaul Mashatile, ukhona ke naye ongumphathiswa wesebe lezemidlalo uGayton McKenzie. Sibonile ekhatshwa ngamalungu ePatriotic Alliance ezekunikeza inkxaso ke apha kuye namhlanje. Sethethile ke nakhe emeqongeni njengomntu ojongene nenkcubeko nembali yelizwe loMzantsi Afrika, esithi ke nake ukuthe wafumana umnxeba kumama uHani emcela into yokokubana makenze nangaliphi uhlobo ukuqinisekisa into yokubana imbali nomzilo ohanjwe nguChris Hani awucimi kwilizwe loMzantsi Afrika kwakunye ke namazwe angaphandle jikelele. Watsho senza sosithembiso kuGayton McKenzie sithi uzawuqinisekisa ngokwakhe into yokubana amaqhawe athalwela inkululeko eMzantsi Afrika imbali yawo iyaziwa kangangoko nakumazwe angaphesheya, esithi ke abantu okanye ke abaphathiswa nabomongameli balapha eMzantsi Afrika mabayeke ukoyika ukunikeza intyatyambo amagqala athalwelwa ilizwe loMzantsi Afrika, esithi ayoyika ukuphakamisa la magama kuba kaloku anexhala lokubana abantu bazokubuza uba yimali engakanani na ethe yabe yachithwa kuloo msitho lowo ubanjweyo wokukhumbula amaqhawe, esithi ke kanti kakufanelekanga uba kunjalo ngoba inkulu indima abayidlalayo silapha nje namhlanje ngabo negazi elaphalalayo ngenxa yabo. Watsho esithi ke into azawuyenza kuqinisekisa into yokubana wonke lo mzila lowo uyakhunjulwa, esithi ke kunyanzelekile uqatshelwe nokubana uphuma kowumphi na umbutho, qhobela izandla umbutho we-ANC, esithi uChris Hani ngomnye wabantu abakhulu ebekufuneka into yokubana bajonge imihla yonke, ekufuneka into yobana umzila wabo ungalityalwa, esithi uyabulela kwi-African National Congress ede sithi kafuneki bengamanye amaqela babe nomona ngoba bayawubona umqelo owathi wenziwa ngumbutho i-ANC kwakunye namalungu ayo. Apha ngaphakathi bakhona abantu baninzi bazile baphumile abantu baseCofimvaba xa ndinokubalela nje, kwakunye nabantwana besikolo sibabonile apha ngaphakathi. Nekomkhulu laseGroote likhona liphumile nalo okanye ke umphathiswa okanye ke nolumphathiswa kunjalo nje inkulu baphathiswa yephondo leMpuma Kapa Oscar Mabuyane ukhona naye apha. uThulas Nxesi naye simbonile, namalungu amakomanisi nawo akhona apha namhlanje. Silindeleke intetho ezawuthi yenziwe ngusekela mongameli welizwe loMzantsi Afrika ngethuba ke ezabe ebhiyozela ubomi bukaChris Hani nomqela wathi wawudlala kwinkululeko yelizwe loMzantsi Afrika. Masibuyele kuwe studio.